di paci ila peherio dima bagai itu gurajai taga di nagaruda taga rungu sana
Lamboy. Spesial tahun ini udah nanado di rumah saja. Check one.
nang mudonya lan sakambu ipi nang mudonyo ramu apa nanti di dalam lan di gala amang nikan jualan lan di gala amang nikan jual Panjelo jelo malah kau pandan biada dari nambi akatuduang bayi boy malah badan nan baanggang manjalan gunung masa apa di situ jua orang menyabi lah tua muda orang menyabi lah tua muda nan dirantau hati dan rusulan nan pulang arah solah bedo nan pulang arah solah bedo tumbuhlah rumpui nan di pamatang mati lendo lendo sajo penia ibana badan tulang nan di kampung sahagalo tidur Situju bandanya dalanan sakambu ipi nang mudonya lanan sakambu ipi nang mudonyo ramu apa nanti di dalanan di gala ama nikan jualan nan di gala ama nikan Panjelo jelo malah kau pandan biada dari nambi akatuduang bayi boy malah badan nan baanggang manjalan gunung masa apa di situ jua orang menyabi lah tua muda
Oinan bataga juang be angke kacan angurang akan sinayan. Oi mangkorara tali pangabe singgulu angangan di bari baba. Gunung Medan Jokoto Baru Kasuo Jalan Ampang Kuranji. Oi nasib udah yo Allah tentu pantengga malah yo untuk kami. Sairian oi dina data mangkota jatuh dilipe lalu mak dikembangkan dicalia dua lampi bungkui sakete sasanan tak simpan sangajo barang gu ina putui oi nan bataga juang be angke kacan angurang akan si